dimoun dan Belle Rose Quatre Bornes konn fer ladiferans e zot anvi viv ladiferans. Parski pandan 3 an, zot inn viv enn politik de traizon e de non-respe de bann institision indepandan. MSM, parski nou dir ki le kosmar MSM, se le Parti Travayis. E azordi, nou gagn sa viktwar la. Viktwar nou kamarad, kamarad di parti abitie dir, le Parti Travayis ena enn reyonnman, reiter taler par le lider, Malarine, ki so reyonnman, se non selman trouv dan Belle Rose Quatre Bornes, ki lavitrinn mem de set Lil Moris modern. Li non selman finn enn seism sur la scène politique, me li permet enn realignman de fors, parski tou sa lezot parti la inn fini. E li pe konsolid le Parti Travayis. Mwa, seki inkiet mwa, seki inkiet mwa, se ki mintnan ki laviktwar li la, ki le gouvernman pou fer? Parski li trouv li akile, li pou rod fer bann propagann, ok, baze lor bann lilizion ver laverite, e nou kone lasitiasion konple. Li ena enn sel swa, le pli to posib ki li disoud parlman, li meyer. Alor mwa, bon, mo dir li ankor, sa vot la, se enn vot ki dir o gouvernman, li, pou mwa, se enn referandom. Li dir o gouvernman, so zour konte. E mo dir sa devan lavil, nou ena enn gran travay pou fer, mo konn langazman di Parti Travayis, mo konn sa lekip Parti Travayis la kan li travay, parski pou nou, nou met lintere dimoun avan tou lezot konsiderasion. Mo remersie.